Apay nakitak kadagita mata amin anaimbaga banag. Apay dagiti pasamak anararagsak binirbirukot na bayag italaadim tengkan niyak. Apay anang igak titimek mo dagiti matagin ayon asa miweng linglingay at tinagtagaine gapu kadita dudwak meten iti man nakabalin nga ama mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarat iti naisang rata diso. Apay akalpasan anagsubli kakanyak ti panagduaduak dilatam mapunas. Apay paniknikan metla amin dagiti pagkurangak ken bukod ko akinalupuy. Apay anang igak titimek mo dagiti matagin ayon asa miweng linglingay at tinagtagaine gapu kadita dudwat meten iti man nakabalin nga ama mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarat iti naisang rata diso. Talalabit nagbibiyag aglaeng ken mamagpati abok-bukod ko iti kinapudno a pinarpartuat ko iti gasat nga inara-arapaab ko. Apay anang igak titimek mo dagiti matagin ayon asa miweng linglingay at tinagtagaine gapu kadita dudwat meten iti man nakabalin nga ma mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarat iti naisang rata diso. Ngem apay nga awan ka iti diso aninamnamak. Apay